ามารถนมัสการพระเจ้าได้ Thank God that we're still able to come and worship God today. ในสัปดาห์นี้เราทราบนะครับพี่น้องของเราคิดว่าครึ่งหนึ่งแล้วครับที่ไม่สบาย We know that this week, probably about half of our brothers and sisters are ill, not feeling well. ที่ฐานกับพวกเขาด้วยนะครับ Please pray for them. แล้วก็รักษาสุขภาพของเราด้วยนะครับ And please take care of your health. ขอให้เราที่ฐานด้วยกัน Let's pray. พระบิดาเราสรรเสริญพระองค์ Father, we praise you. ขอให้บทเรียนในพระคำของวันนี้สอนเรา May the lesson teach us today ว่าเรามีภาระหน้าที่ในการบอกข่าวดีกับคนทั้งหลาย that we have a responsibility to share your gospel. แม้ว่าเราจะพบอุปสรรค No matter what kind of obstacle we may face, แต่ขอเสริมกำลังของเรา please empower us. เรารู้ว่าเราทำสิ่งดีเพื่อพระองค์ And that we are doing good things for you, Lord, และเพื่อนมนุษย์ทั้งหลาย and for the rest of the people. อธิษฐานในพระนามพระเยซูเจ้า In the name of Jesus we pray. อาเมน Amen. เหตุการณ์ในวันนี้นะครับต่อจากสัปดาห์ที่แล้วนะครับว่าอัครทูตรักษาคนที่พิการให้หาย So the event today follows from the event that before that the apostle has healed someone. เราจะจำได้นะครับอัครทูตไปพบวิหารเพื่ออธิษฐานแล้วก็พบคนพิการอธิษฐานเพื่อเขาเดินได้น่าจะดีใจกันใช่ไหมครับ So the apostle went to the temple to pray, and then they met this man who was lame and healed him. And people should be praising God for this, right? แทนที่จะได้รับการตอบแทนที่ดีนะครับผู้นำทั้งหลายจับเปโตรและโยนเข้าคุก So instead of being grateful for what Peter and John did, the elders and the leaders actually arrested them. ฉะนั้นเราสงสัยเสมอนะเราทำดีทำไมคนไม่เห็นความดีแต่กลับใส่ร้ายป้ายสีเรา So we think about this, right? We do good, and yet people don't appreciate, and instead they actually try to harm us. เราควรจะเลิกทำดีไหมครับ So should we stop doing good then? คำตอบคือไม่ The answer is no. เราจะพบอุปสรรคหลายสิ่งนะครับในการที่เราอยากจะช่วยคนอื่นแน่นอน When we try to help people, we will face many struggles or difficulties. และในวันนี้นะครับผู้นำทั้งหลายจับเปโตรและยอห์นมาสอบสวนว่าทำสิ่งนี้เพื่ออะไร And here the rulers and elders of the Jew arrested Peter and John and questioned them, why are you doing this? เขาไม่เชื่อนะครับว่าเราต้องการทำดีโดยไม่หวังอะไรตอบแทน They don't believe that someone would do something good without expecting something good in return. เพราะอะไรครับเพราะผู้นำเหล่านี้ทำทุกอย่างโดยหวังสิ่งตอบแทนทั้งสิ้น Why is that? Because these leaders, they were actually doing something while expecting something good in return themselves. เปโตรตอบผู้นำเหล่านี้นะครับสองคำถามที่เขาถามทำเพื่ออะไรและทำในนามของใคร So Peter answered the question from the elders, why are you doing this and by whose name do you do this? และในคำตอบเปโตรกับยอห์นนะครับจะสอนบทเรียนที่สำคัญสำหรับเราที่เป็นสาวกพระเยซู And the answer that John and Peter gave will teach us a lesson about how we ought to be disciples of Christ. เปโตรตอบชัดเจนเลยครับทำเพราะว่าหนึ่งสงสารรักคนที่พิการ Peter answered, we do it because we have mercy and want and love this person who has been lame. คือพูดง่ายๆเราสามารถช่วยเขาได้ทำไมเราไม่ช่วย The easy answer is, if we're able to help them, why don't we help them? และพระเจ้าจะเมตตาช่วยเขาทำไมเราไม่ช่วยเขา And if God is going to have mercy on them to help them, why don't we help them? คนขอทานคนนี้นั่งอยู่ที่วิหารมาแล้วเป็นเวลาหลายสิบปีตั้งแต่เด็กจนแก่นะครับไม่มีใครช่วย This beggar has been begging at the temple for decades, and yet no one really helped him. แล้วเวลานี้นะพระเจ้าดลใจเปโตรกับยอห์นช่วยคนนี้ So here God moved Peter and John to help this man. เปโตรยอห์นตัดสินใจช่วยนะครับให้เขาหายแล้วบอกข่าวดีเรื่องความรอดพ้นบาปด้วย So Peter and John decided to help this lame man, and he was healed, and then they also shared the good news of Jesus with him. ผู้นำถามว่าโดยนามของใครท
ที่เจ้ารักษาคนป่วยคนนี้ And the elders or the leaders asked Peter and John, by what power and by what name did you do this? ในความหมายที่แท้จริงก็คือทำด้วยจุดประสงค์ต้องการยกย่องใคร And the question actually is saying, why are you doing this to give praise and honor to whom? To yourself? คือคำถามบอกชัดนะครับผู้นำเหล่านี้ต้องการแต่ผลประโยชน์ชื่อเสียงทำอะไรทุกอย่างหวังผลตอบแทนทั้งสิ้น So simply put, these elders or leaders of the Jew, they actually were doing something because they want to get praise and benefits. แล้วพวกแกมาทำสิ่งเหล่านี้ขัดผลประโยชน์ของเรา And if you couldn't come and do this, then we will not be benefiting from your work. และเมื่อเปโตรตอบนะโดยนามของพระเยซูคริสต์ชาวนาซาเรต And when Peter said, it is by the name of Jesus of Nazareth. ทำไมใช้คำแบบนี้คนในสมัยโบราณใช้ชื่อแรกนะครับไม่มีชื่อที่สองความจริงคนในหลายประเทศทุกวันนี้ก็จะเป็นงั้นนายแดงฟันขาวนายเหลืองหมู่บ้านนี้บ้านนั้นคือรู้จักแต่สองอย่างนั้น So in the old time, people usually call another person by just their first name. They don't have like a last name, but they will call them by the first name and the town from which they came. And many people nowadays are still doing that, although it's low but less. แล้วถ้าคนในหมู่บ้านเดียวกันนะนายแดงไปเยอะเอาแดงลูกนายตาดำญาติของอะไรทำอาชีพอะไรก็ต้องบอกรายละเอียด So if you're in a village and have people with the same name, then they will say the name of the person, the village, and then maybe their career or the work that the parents do. อันนี้เป็นสิ่งสำคัญนะครับเพื่อจะได้ยืนยันคนนั้นถูกต้องจริงๆไม่ใช่คนอื่น So this is important so that we can actually identify the exact person that they're talking about. ก็จริงนะมีคนที่อ้างตัวพระเยซูเยอะแยะตลอดประวัติศาสตร์ Now in the past, there are many people who actually claim to be Jesus in the past. ในประเทศเกาหลีแม้ทุกวันนี้นั้นมีหลายคนที่อ้างตัวเองเป็นพระเยซูกับชาติมาเกิด And in Korea, for example, South Korea today, there are many people who actually claim to be Jesus incarnated. ทำไมครับอ้างตัวเป็นพระเยซู Why do people want to claim to be Jesus? เขาก็อ้างตัวว่าเขาสามารถทำอิทธิฤทธิ์ได้และเป็นที่พึ่งของมนุษย์ได้ They claim that they have power and are able to heal or do some miraculous things so that people can depend on them. และนี่เป็นสิ่งสำคัญนะครับเราจะไม่ถูกหลอกถ้าเรารู้ความจริงเรามีประสบการณ์กับพระเยซูเหมือนเปโตรยอห์น3 ปีครึ่งที่อยู่กับพระองค์ And this is important so that we can identify if people are faking this because we have true experience with Jesus just like Peter and John. ฉะนั้นนี่สำคัญนะครับเราเองต้องมีประสบการณ์กับพระเยซูรู้จักพระองค์จริงๆนะก่อนที่เราจะบอกคนอื่นได้ So it's important here because we have to have real experience like Peter and John with Jesus so that we can tell others about him. เราบอกกันเราพูดไม่ได้นะครับเพราะเราไม่มีประสบการณ์กับพระเยซูเลย Oftentimes we can't say that because we don't have enough experience with Jesus. เปโตรยอห์นบอกว่าพระเยซูนี่แหละที่พวกท่านเอาไปตรึงกางเขนแต่พระองค์ทรงฟื้นจากตาย Peter and John told the leaders that this is the same Jesus that you persecuted, that you put on the cross. This is by His name. และนี่เป็นสิ่งสำคัญนะครับศาสดาผู้นำศาสนาทั้งหลายที่สอนเราตายแล้วแล้วก็ไม่ฟื้น And this is very important, right? Because in the past, maybe other people who died and have never come back to life. แต่เปโตรกับทูตนับพันคนนะเป็นพยานว่าเราเห็นพระเยซูฟื้นมีชีวิตกลับมาจริงๆ And Peter and the apostles and others saw Jesus and said and had been witnessed that Jesus actually came back to life. และนี่เป็นสิ่งสำคัญนะครับเราเชื่อว่าเราจะฟื้นจากตายเหมือนกับพระเจ้าของเราฟื้นจากตายได้ And we believe here that we can come back to life just as Jesus did. อันนี้คือความหวังสำหรับอนาคตตลอดไปเป็นนิจนะครับ And this is the hope in the future and until for eternity. ถ้าเราตายแล้วเราไม่ฟื้นอีกจะมีความหวังอะไรสำหรับชีวิต If we die and we don't come back to life, what kind of hope do we have in the future?
ฉะนั้นนี่เป็นคำพยานจากประสบการณ์นะครับคนที่เชื่อในพระเยซูมีความหวังสำหรับอนาคตตลอดไปเป็นนิรันดร์ So this is a evidence for those who have witnessed that we have hope in the future. เราเห็นนะครับคนเหล่านี้มาสอบสวนเปโตรกับยอห์น So we see that these people came and interrogated Peter and John. แล้วใส่ร้ายว่าสร้างความวุ่นวายให้กับประชาชน And they claim that they have caused problem for the people. แต่ยอห์นกับเปโตรกับบอกว่าท่านเองต่างหากที่ทำลายพระเยซูทำลายความหวังของประชาชน But Peter and John said, you are the one who's actually causing problem for people and take away their hope. เปโตรใช้ภาพนี้นะครับพระองค์คือศิลาซึ่งท่านทอดทิ้งแล้วเวลานี้พระองค์ได้กลายเป็นศิลามุมเอกคือก้อนหินที่สำคัญที่สุดในตึกทั้งตึกนะ So Peter presented them this image that they are the builders that cast away Jesus, who actually is the cornerstone, the most important stone for the building. ในตึกโรมันกับกรีกตั้งแต่สมัยโบราณนะรากฐานของตึกคือหินที่สำคัญที่สุดนะครับที่เขาจะวางก่อน So in the Roman and Greek culture, when they build a building, the most important thing is the base and is depending on the most important rock that was set. ก็จริงทุกวันนี้บ้านเราเหมือนกันใช่ไหมครับรากฐานบ้านพื้นฐานสำคัญเหลือเกินนะครับถ้าไม่ดีไม่แข็งแรงไม่มั่นคงบ้านเราพัง So even today, we need to make sure that when we build a house or something, we have a strong and good foundation. แต่ในตึกของกรีกกับโรมันนั้นมีหินอีกส่วนหนึ่งนะที่สำคัญไม่แพ้รากฐานนะคือหินก้อนสุดท้ายนะครับเพราะว่าเขาจะเป็นโค้งเหมือนโค้งอย่างนี้เยอะนะครับแล้วเรียงด้วยหินแล้วตรงหินสำคัญที่สุดคือหินอันสุดท้ายนะที่ใส่มาบนลิ้นนะครับดันตึกทั้งตึกหินทุกก้อนให้ติดกันแน่น So in the Greek and Roman architecture, there is one stone that actually as important as the base, the foundation, and that is the cornerstone for which all the stone will put together, and then this last piece of stone will set in place to hold the whole building together. แล้วหินก้อนนี้นั้นช่วยให้ตึกและหินทั้งหมดทุกก้อนเกาะกันแน่นโดยที่ไม่ต้องใช้ปูนซีเมนต์ไม่ต้องอะไรต่อนะครับมันเกาะกันเอง And this big piece of cornerstone rock here, it actually help glue the rest of the building structure together. ความหมายของการบอกนะครับถ้าไม่มีพระเยซูคริสต์นะครับทุกอย่างที่ผู้นำศาสนานี้สร้างสอนมาหมดความหมายที่เหลือ The meaning here is that without Jesus, everything that these elders or the religious leaders trying to do and trying to build will be meaningless because they all collapse. ในเวลาเดียวกันนะครับเปโตรกับยอห์นเราบอกว่าเราทุกคนนะครับถ้าไม่มีพระเยซูในชีวิตของเราชีวิตเราไม่มีความหมายเลย At the same time, Peter and John is trying to tell the people here is that whatever you're doing without Jesus, our life will be meaningless. เพราะพระองค์คือผู้ให้ชีวิตเรานะครับเราให้ความหวังเราในอนาคตในพระเยซูเท่านั้น Because only in Jesus do we have true life and true hope. และในคำตอบสุดท้ายนะครับเปโตรยืนยันว่าทั่วไทยฟ้าไม่มีนามใดที่จะช่วยมนุษย์ให้พ้นบาปและมีชีวิตใหม่ได้ And at the end here, Peter affirmed that there's no other name in heaven or earth that is greater than that of Jesus. หมายถึงไงครับ Save us. พระเจ้าสร้างโลกพระเจ้าเป็นเจ้าของสวรรค์ถ้าพระเจ้าบอกว่านี่เป็นวิธีเดียวที่มนุษย์จะไปสวรรค์ได้ก็คือวิธีเดียว Why is that? Because God is the one who created the heaven and earth, and God said this is the only way, then this is it. อันนี้สำคัญนะครับเป็นเหตุผลที่ทำไมคริสเตียนและอาทูตต้องไปทั่วโลกบอกข่าวดีเพราะนี่เป็นทางโลกทางเดียวที่มนุษย์จะมีได้ This is important. This is why the apostle and the disciples go all over the world to share about Jesus, because this is the only way that they can be saved. ถ้ามนุษย์สามารถไปสวรรค์ได้หลายวิธีนะครับมนุษย์ทำดีได้ทุกวิธีทำไมเราต้องไปเดือดร้อนปล่อยเขาไปใช่ไหมครับ
If humankind can be saved by any other way, then why do we have to go around and telling them that Jesus is the only way? They can just do anything, แต่ right? พอเรารู้ว่านี่เป็นวิธีเดียวเป็นทางเดียวที่จะช่วยมนุษย์ได้เราจึงต้องบอกเขา But because we know that this is the only way that can truly save humankind, we have to go out and share and tell them. มีมนุษย์สองแบบในโลกนี้นะครับคือเขาถ้าเราสรุปนะครับคือประเภทหนึ่งอยากช่วยคนอื่นอีกประเภทหนึ่งช่วยแต่ตัวเอง So basically, there are two types of people in the world. One, those who want to help others, and those who just want to help themselves. สมมติถ้าเรามียาดีสามารถรักษาได้ทุกโรค Imagine if we have a medicine that can heal all sicknesses. มนุษย์สองกลุ่มนะครับจะทำต่างกัน So these two group of people will do things differently. กลุ่มแรกนะครับจะแจกยานี้คนทั้งโลกเพื่อจะรักษาทุกคน The first group will spread and share this special medicine to everyone in the world. กลุ่มที่สองนะครับจะขายแพงที่สุดถ้าใครมีเงินซื้อเท่านั้นถึงจะให้ And the second group will sell it to the highest bidder, the most expensive that they can. ทำไมครับเพราะนี่เป็นโอกาสที่จะร่ำรวยเพราะความสำเร็จคุมโลกทั้งโลกได้ Why is that? Because this is an opportunity for them to get super rich and that they can have control of the world. ฉะนั้นจริงๆแล้วเราอยู่ในหนึ่งหรือสองกลุ่มนี้เท่านั้นเอง So ultimately, really, we're in this either the first group or the second group. หลายคนบอกถ้าฉันไม่เป็นทั้งหนึ่งทั้งสองจะเป็นกลุ่มไหน And some people say, well, if I'm not one or the other group, what would I be? ความจริงนะครับถ้าเราไม่ทำอะไรเราก็เป็นกลุ่มที่เห็นแก่ตัวแล้ว So if we're not choosing one or the other, we're actually still in a group that is selfish. แล้วเปโตรกับยอห์นคือตัวแทนนักทูตนะครับที่เลือกการที่จะช่วยคนอื่นบอกข่าวดีช่วยคนอื่นซึ่งรู้ว่านี่เป็นวิธีเดียวที่จะช่วยกันได้ And Peter and John represent the apostle and the people to represent Christ to share this good news with others. เราเห็นนะครับเริ่มตั้งแต่คนเหล่านี้ถูกจับเข้าคุกถูกข่มเหงเพราะพยายามจะช่วยคนอื่น And we can see that because they were persecuted and imprisoned because they were actually trying to help people. และผู้นำเหล่านี้ไม่ต้องการให้เปโตรยอมไปช่วยใคร And these religious leaders did not want Peter or John to help anybody. เพราะอะไร Why is that? ขาดผลประโยชน์พวกเขา Because they would not benefit from this action. ถ้าเปโตรยอมไปช่วยคนฟรีๆคนเหล่านี้ไม่ต้องมาหาผู้นำเหล่านี้อีกแล้ว If Peter and John were to help other people for free, then these people would not have to come to the religious leaders anymore. ผู้นำเหล่านี้เห็นแต่ประโยชน์ส่วนตัวมากกว่าคนอื่น These leaders only see the benefit for themselves. They do not see the good for others. ฉะนั้นนี่เป็นบทเรียนสำคัญนะครับเราซึ่งเป็นสาวกพระเยซูเราได้รับคำสั่งนี้ตลอด 2,000 ปีนี้นะ So this is important here. We are followers of Christ and we have been given this command for over 2,000 years. เรามีข่าวดีที่สุดที่จะช่วยมนุษย์ We have the best news, good news that we can help people. เราจะต้องบอกเขา We have to tell them. เราจะต้องช่วย We have to help them. เพราะเราจะนิ่งไม่ได้ในสิ่งที่พระเจ้าให้กับเรา Because we cannot do nothing with the things that God has given us. คนทั้งโลกมีความหวังคือเราบอกเขา People in the world has hope because we can tell them this good news. ถ้าเราไม่บอกเขาใครจะบอก And if we don't tell them, who will? ถ้าเราไม่ช่วยเขาใครจะช่วยเขา And if we don't help them, who will? พระเจ้าช่วยเรานะครับในบทเรียนวันนี้ซึ่งเรารู้ว่าการที่เราจะเชื่อฟังพระเจ้าและช่วยคนอื่นเราต้องเสียสละ May God help us that in order to do what God asks us to do, we have to make some sacrifices. ทุกวันนี้ปีวิสาจใช้คนมากมายที่จะขัดขวางเรา Today, the demons and in the spiritual realm are trying to get a lot of people to come against us. ทุกวิธีผมใช้คำว่าทุกวิธีที่หยุดเรา In any way that is possible that they can, and I mean any way in order to stop us. ใช้ความกลัว They use fear. ใช้ความยากลำบาก They use difficulties. แล้วถ้าไม่ได้ผลเอาความสนุกสนานทุกอย่างมาล่อเราใช่ไหม And if those ways are not successful, well, then they use success to come and lure us.
จากนั้นเราก็มีเป้าหมายชัดเจนนะครับในชีวิตของเรา So we have to have a good purpose and objective in life. พระเจ้ามอบหน้าที่สำคัญให้กับเรา God has given us a very important responsibility, คือช่วยคนให้พ้นความบาป and that is to help people from their sin โดยเชื่อในพระเยซู in believing in Jesus Christ. แล้วเราจะทำหน้าที่ของเรา And we have to do our duty ทุกวิธีที่เราทำได้ in whichever way we can. ขอรับอธิษฐาน Let's pray. พระบิดาเราสรรเสริญพระองค์ Father God, we praise you. เรารู้ว่าพระองค์มอบภาระที่สำคัญให้กับเรา We know that you have given us great and important responsibility, ที่จะช่วยเพื่อนมนุษย์ทุกคน that we may help our humankind, ให้พ้นจากอำนาจของความบาป that they may be saved from their sin และความตาย and from death โดยเชื่อในพระเยซูคริสต์ by believing in Jesus Christ. เพราะว่านี่เป็นทางเดียวที่มนุษย์จะพ้นบาปได้ Because this is the only way that we can be saved. แต่คนอีกมากมายไม่รู้ความจริง And there are many more people who do not know the truth. ขอช่วยพวกข้าพระองค์ด้วยเถิด Help us, O Lord. อธิษฐานในนามพระเยซูเจ้า In the name of Jesus, we pray. อาเมน Amen. ขอพระเจ้าอวยพรคำของพระองค์ครับ May God bless His word.